o le tatou ola i lenei taeao fou. Ua mua ona ou faafeiloai atu ma faatalofa atu i le tatou Taitai Aoao, le Susuga ia Pastor Auimatagi Willie Papu, ia aemaise o le faletua ia Jana ma le nofo alo. Ia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. E ui lava ina tatou le fevaai, ia talitonu o lo o maualuga pea le alofa ma le tausiga a le Atua i lo oulua soifua ma oulua ola, ia aua le taitaiga o le tatou galuega. Fiafia foi e faafeiloai atu ma faatalofa atu i le tatou Failautusi Aoao, Susuga i le Pastor Papalii, Tafeta Masipau, ia aemaise o le faletua ma le nofo alo, faafeiloai atu ma faatalofa atu i lenei taeao. Faafeiloai atu foi i le teualoa o le tatou galuega. E ui lava ina oia le faigamalaga mai o lenei soifuaga, ia ae talitonu na mafai ona momoli mai e le Atua lo oulua soifua ma le faletua, aemaise o le nofo alo i lenei taeao fou. Fiafia ai le agaga e faafeiloai atu ma faatalofa atu. Le faagaloa ia Taitai Matagaluega i itu e fa o le tatou galuega aoao, mai lava i Amerika seia paia Samoa, faafeiloai atu ma faatalofa atu. Ia aemaise o le aoao tetele o le tatou galuega, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, fiafia le agaga e faafeiloai atu ma faatalofa atu i lenei taeao fou. Ia le faagaloa foi latou o lo o faapena ona faatautalia i gasegase o tino, totonu o aiga, maota gasegase i lenei taeao, fiafia le agaga e faafeiloai atu ma faatalofa atu. A o le tatalo i le Atua, ia faapena ona i ai le puipuiga a le Atua i lo outou soifua ma lo outou ola, ia o feagai ai ma mai o lenei soifuaga. Vave mai se taeao ma se aso, faatulai ai, ave lou moega ua e malolo, aua le tautuaina o le Atua ma lona finagalo. Ia e le gata i lea, i latou uma lava ua mafai ona maua mai lenei faasalalauga, tama ma tina, uso ma tuafafine, latou uma lava, ia e faafeiloai atu ma faatalofa atu i lenei taeao fou. A o le i feagai tatou ma le feau a le Atua i lenei taeao, valaaulia le aufaipese, mai le aufaipese a le Ekalesia Open, ia mo le tatalaina o le feau a le Atua i lenei taeao. I can take a song. Tusa ai ma le pese faapitoa e tatalaina ai le feau a le Atua. Faafofoga mai lou ao mo le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, faafetai tele lava lo matou tua i lou alofa ma lou agalelei. Ua mafai ona e toe faaauau ma le soifua ma le ola o lau galuega aoao. Mai lava si o matou taitai seia paia se toe tagata o lenei galuega. Tama matou faafetai i lau puipuiga ma lau laveaiga. Ae matou te le i alausu i tiute ma faiva o lenei aso ua e valaauina ai matou. Tama ua matou afe atu i le nofoalii o lau afio. Matou tapa le agaga o lau afio, taitoloina mai matou i lenei aso atoa, ina ia faapena ona iu ma le fiafia ma le manuia galuega o feagai ai lau galuega aoao. Faamanuia mai lau afio i lau Matagaluega, galuega aoao i lenei aso atoa. Faapaia i lau Afioga i le matou faitauina i lenei taeao. I lou lava suafa Iesu matou ole ma matou tatalo atu ai nei. Amene. Ae faafofoga i upu o le viiga i le taeao lenei. Ua tupu mai ai lagona o le faapese, na ia tusia ma ia lagiina le viiga na tatalaina ai le feau o le Atua. E foliga mai ona lagona ma ona manatu, o ia o se tagata e toilalo, o ia o se tagata e agasala, o ia o se tagata e leaga, ae na ia saili se laveai mo ia. E saili ana uo, e saili tagata e masani ai, peitai e le maua lava. Ua ia tusia ai le pese, ma ia tautino ai, e tasi lava le tagata e fai ma ona sulufaiga. Ua na o le Atua. Le galuega aoao lenei taeao, aemaise i tatou uma ua mafai ona faafofoga i lou leo lenei taeao. E mafai ona fesoasoani lou aiga, e mafai ona fesoasoani lau uo, ae oo le taimi faigata ma taimi uiga o lenei soifuaga, aemaise o faamai ma mea uma ua tatou i ai, e leai lava se tasi tatou te solo i ai, ua na o le Atua e maua ai lo tatou mafutaga, maua ai le mapusaga o tau finagalo, aemaise o tatou agaga. Mai le autu o le aso lea, le aso 21 o lenei masina, masina lona 9, 2021 le tausaga. Ua toe 3 lava masina o totoe ona faamaeaina lea o lenei tausaga. Ae silasila i ai lau leoleo taeao, Tusi o Roma e 6, a lona fuaiupu na 14, ua faaauau pe faaautu i ai lenei taeao. Ma o le autu o lenei masina atoa, o le Tulafono a le Atua. Faafofoga lea lau faitauina le fuaiupu na 14. Aua e le pule le agasala ia te outou, auā ua outou le nonofo i le Tulafono, a o le alofa tunoa. Le Tulafono lea lena e faafofoga i le pese i le taeao lenei. E ui lava o le tagata toilalo, o le tagata e agasala, ae e saili ma taumafai e saili pea se auala ina ia maua ai le mapusaga o lona agaga, ma ia maua ai le filemu mai le Atua. Atonu na ia iloa le Tulafono a le Atua, ma ia tausi le Tulafono a le Atua. Lea ua ia talitonu ai o lona tausia o le Tulafono a le Atua, ma ia savali ai ina alofagia o ia e le Atua, ma ia maua ai e ia le mapusaga mai ia te ia. Ae mai le autu o le taeao lenei, auā na le na pule le agasala, ua le nonofo i le Tulafono. Sa i ai le taimi sa tatou i ai le agasala, a o le sailiga lea le Atua, na saili mai ai lou soifua mo le tatou ola toilalo, lea na saili mai ai ma aumai e le Atua lana Tulafono, e ao ona tatou tausia, e ao ona tatou savavali ai, ina ia tatou faalogo i le Atua i Lona finagalo. O lea lava ua tatou i ai ma tatou taliaina le Tulafono a le Atua, ma ua faaolaina ai tatou e le Atua e ala i lona finagalo. Fai mai lea le Roma na e 6 a lona fuaiupu e 3, tou te le iloa ea, o i tatou nei uma na papatisoina ia Keriso Iesu, na papatisoina i lona maliu. O le auala lea na saili mai ai le Atua ia te oe ma au. E le gata na aumai le Tulafono, a ua aumai ma le faataitaiga e le Atua. Toe saili mai ai le Atua i le tagata ua pau le loloto o le agasala. Lea na auina mai ai lona alo pele toatasi, ma maliu, ma falelauasi. Aisea? O le togiolaina o oe ma au. Lea e faitau e le faaiuga o le mau a le leoleo taeao lenei taeao. Mai ua le nonofo outou i le Tulafono. Ae a? A o le alofa tunoa o le Atua. Lea ua e maua ai le saolotoga. Lea ua e maua ai le filemu. Aisea? Na ala mai le Tulafono o le Atua. Na aumai e le Atua lana Tulafono e ao ona tatou tausi ma o tatou savavali ai, ina ia mafai ona tatou taliaina le faaolataga mai ia te Ia. Fai mai la ia le fuaiupu na e 4, Roma na e 6 lona fuaiupu na e 4, o lenei, ua tatanu faatasi tatou ma ia i le papatisoga i lona maliu, ina ia tatou savavali. O le mea lea e manao ai le Atua, ina ia maliu lona alo e fai le matogi ola mo oe ma au, ina ia tatou savavali ai. Ma le faamatalaga a le Afioga Paia a le Atua, o le tagata o le Atua, e savali e pei ona savali le Atua. Fai mai le ona maliu lea o Iesu Keriso, ua mafai ai ona tatou savavali i le a? I le ola toe fuataina. Faitau ai le fuaiupu na e 4. O le ola toe fuataina, po o le ola fou, o le ola faafouina o lou soifua ma lou ola faaleagaga. Mai la ia lea o le faaiuga o le mau lea le fuaiupu le 4. Le ola fuataina e faatuina mai e Keriso na i e oti i le mana o le Tama. Aiga o le Atua i lenei taeao ma lau faafofogaaga, aemaise o i latou uma fai na faafofoga mai i lenei taeao. O Tulafono ia a le Atua ua aumai e le Atua e mafai ona tatou tausi ai, fai ona tatou savavali ai, ma ua aumai e le Atua le faataitaiga po o lana sailiga i le tagata ua pau le loloto o le agasala. Lea na pese ai le fatupese i lenei taeao. O ai lava e te sulu i ai? E te sulu i lou aiga, pe maumea lou aiga, te maualuga le suafa matai o lou aiga. E le mafai lava e ia mea ona laveai mai oe. A o Iesu Keriso e te maua ai le filemu o lou agaga. A o le usu i le tatou galuega aoao, ia aemaise i tatou uma i lenei taeao, tiute ma faiva o le Atua. Mai le faamatalaga a le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, o le fuaiupu le 4, Roma le mataupu e 6, ma ia tatou savavali i le ola toe fuataina. Mai lea o le autu o lenei taeao, le mau autu o le leoleo taeao lenei taeao, aua e le pule le agasala. Ua le toe pule le agasala ia te oe. Aisea? La ua e taliaina le faaolataga mai le Atua. Ua e usitai i Tulafono a le Atua. Ma ua e maua ai le mapusaga o lou agaga. Mai aua ua le toe pule le agasala ia te outou, aua ua outou le nonofo i le Tulafono, a o le alofa tunoa o le Atua. Le alofa tunoa o le Atua lea ua mafai ona momoli mai ai lou soifua ma o tatou ola i lenei taeao. E ui lava o tatou o tagata vaivai, o tagata faatauvaa, tagata e faaleloa, a ua silafia e le Atua lou finagalo ma lou loto i totonu o Lana galuega, aemaise o Tulafono o le Atua, ma tatou ola ai nei i le alofa tunoa o le tatou Matai Sili i le lagi. Faamanuia tele le Atua i lenei taeao, tiute ma faiva o le a feagai ai le tatou galuega aoao, aemaise o le Komiti Aoao i lana auauna, aemaise o le Komiti, ia i ai faamanuiaga a le Atua. O le a maua mai lou alo faia le tatou tatalo. Faafetai tele lo matou tua i lenei taeao. Faafetai lau upu ua e tuuina mai ia te i matou. Fai ona matou savavali i lenei aso atoa lo matou tua, a ua faapena ona e faamanuia ia te i matou. Matou tatalo lea i lenei taeao, faamanuia i le lau auga taitai aemaise o le Komiti, lau galuega aoao mai lava i Amerika seia paia Samoa. Tama e i ai lou agalelei ma lau faamanuiaga. I latou foi ua mafai ona faafofoga mai i lenei taeao, Tama e i ai lou agalelei ma lau faamanuiaga lo matou Atua. Pai atu lou aao laveai lo matou Tama, nai o matou lau aufaigaluega, susuga i faafeagaiga, susuga i aoao, toeaiina, aemaise le lava loa o lau galuega aoao faataotolia i gasegase o le tino i lenei taeao. Tama e i ai lou agalelei ma au faamanuiaga ia te i latou. Matou tatalo lea i lenei taeao, faamanuia mai lau afio ia te i matou uma lava, i lou lava suafa Iesu. Amene.